APHLC atum pen Aru Rinong chunde asai kedengpo. Nihang atur Bokajan Aru niphai 2 lakha 21 Borjan constituency keparlo lakha 2 Kanyabey arong along APHLC asong atum patirpi ponsi May Day anparta International Labours Day arni pachetongdunsi Samson Teron pen japon pen song klemrappet kethe keding arpu kedo atum lapen inut Sonsing Ingti arit along hiphu pen nangkeklembom angthun kapaphikledetji aphan Karbi Nimrokom ateng saideng ponsi Aru Rinong Chingdi pu athepi enpon pen ritsok nong ponlonglo. Samson Teron pen pherangke angno nangpachinidun ateng ke pining lethot setame lapuson kechengsi kalilo, bonta ningkan isi pen Labours Day arni abang APHLC atum lapuson asai abang ke dengponbomlo pusi nangpachinidun. Anparta kopi apotsi lapuson keklempon nangkok ma lake mo kevangjilang ave atum do-an setame hiphu pen keklem kedam asai mo kachetengnedetji aphan lapen sai le tiki lote anta cholongpo, bari inghin ta ingchopo lapen longle ta cherai komlongpo pusi isi awareness aprogram asonsi alam thanchotje pen akam pensi paklangponlo. Media atum aphan akero pilo, ladak pini 21 number Borjan constituency APHLC committee pen patirpi ponsi itum ajutang reng nangji. Isi khei kangthim pulo tangte itum ajutang tame akereng ke akenangsot. Lasi pini nelitum Labour Day pu pachetonsi pini ladak Aru Rinong Chingdi pu labangso nelitum aparty pensi dengponlo. Lapen labang ke kedengpon nangkok alamthe ke lahenlo, non ove kimi atum jasemet youths atum abang ke sai katiki kam keklem abang therak o. Konatne kecharli damjuipo, sai katiki abang ke katherak lapuson dokok. Lasi non ilitum akemang abang ke lahenlo, itum sai tiki ke te ilitum cholongle. Lapen sai katiki ke apotsi ilitum alongle ta kevir. Lapu pangram sulo pulo tangte ilitum ale en thekthedetpo. Lasi non ilitum APHLC pen akemang ke lahenlo, itum ijutang tame ha phisar phusar ahut pen nangklembom vangbom ilitum aculture. La ilitum jhum cultivation puta pulo, shifting cultivation puta itum pulo. Labangso ajutang itum keparengverji aphansi nelitum pini Labour Day pachetonponsi pini Aru Rinong Chingdi abang ke ladak Borjan constituency, Kanyabey arong, Sonsing Ingti aberi ba alangli kepangthaipon labangso adimsi nelitum Aru Rinong Chingdi abang piponlo. Lasi ladak cultural troupes atum ta do, alanglitum aphan tame akero piparpilo nang participate dun apot, lapen nelitum along dothunang Borjan Constituency Committee APHLC pen leaders atum, youth wing, women wing, anparta CC committee, lapen border belt pen nangchetongdun akaprek akhei atum, tribes atum, Naga mate Lotha a-leader atum ta pini dolo. Alanglitum tame ilitum aphan mesa jutang pen amethang a-traditional dress pensi alangtum dak nangchetongdunlo. Lahenlo. Son nangtum asar nangketang ta ningkan ta klem pon. Ilitum aningkanvang tame ilitum klemponver. Lapen klemponbompo, ansosi ilitum klemponthubompo, lake isi awareness kepiponlo, amek kepaphrang aphanlo ove kimi atum aphan. Athema ongdung amonit atum, itum Karbi atum alongle ke 20 bighas, 10 bighas, 30 bighas atum lapuson inglong alongle kedo tame pangram chaipo, ilitum kopilo kejut ke an cholongle pupu dei. Ne penang an rong lutlo pusi lahai survey damlo, alongle kethe atum tame an cholongledet titi. Lasi non abang ke alongle kedo atum an abang ke economically ilitum varsai chek tame cho-e pon nangpo, lapen thengpi tame, ador keso thengpi tame ale kedo aphan e ponbom nangpo. Nelitum a-message abang ke lalo, atok anu, nelitum a-Karbi atum tame chingthurdun nangpo, tribes atum tame paphrangdun nangpo. Ilitum an e-om an cholongsi ilitum osomar aphan ta pacharli avarsai doji mati dei. Non ongdung atum ke itum lahai kave pen apot ilitum osomar atum aphan pacharli pon thekthe, lapusonsi itum aphi backward hedi, aphi chirui rok nang nanglo. Lasi labang ke itum awareness lo, ansosi. Nelitum lake CC committee pensi chingvai pondet titi, non mat ke pathik ponpelang, lasi non pini tangdetlo pulo tangte ako mo la executive meeting ahutsi nelitum pathik ponpo, konat arit ma, komat abangphu adim ma, halaso ahutsi nelitum chingvai ponsi pathik ponpo. Nelitum pini ladak leaders atumsi chingrum chot lapen cultural troupes lapen senior citizen atum dolo, lasi bang 150 bak dei nelitum. Kadokave kachingrum. Weather ta me weather amat hedi, atumi malom ke arve kejai pu lason theklongsi monit atum unprepared tame medetlo, setame kopai keme pini non an abang ke arve jangjelang jo, arnam hejumi pe. Ambigan. media fraternity ke বেছি thanks দিয়া আছে। আপুনি khan ground zero report আহি কিনে obtain কৰি দিয়াৰ কাৰণে। আজি আমি khan ইয়াতে main program te আমি khan আহি কিনে participation থাকা to le to ekta main objective to আমি khan tribal unity te আমি khan stand কৰি আছে। আৰু tribal unity কৰি to আমি khan indigenous tribal to le to all the process কি কি কাম to le bi আমি khan to le ekta relation থাকে। আমি khan kotha kotha Naga manu khan bi আমি khan jhuming shifting cultivation te আমি khan এতিয়া tak bi কৰি আছে। Etu nisina আমি khan bi sob events to eneka same eneka hoi kena thaki ase. Today aji to আমি khan yate আমি khan Karbi brothers khan para yate eneka invite kori kena আমি khan yate program participate kori dia to le to ekta tribal unity to le significantly আমি khan and practically আমি khan etu yate kena participate kori ase. Secondly, moi kobole thaka to le আমি khan to APHLC to le to regional party ase. Regional means আমি khan regionalism ekta principle thakibo lage. Yate আমি khan laga, specially আমি khan youth ya khan te le to idle thakibo nalage. Keneka আমি khan forefathers te আমি khan war para bi আমি khan defend korise. Spear tao etu khan para আমি khan defend kori kena আমি khan mati khan kori kena ahise. Etu nisina ajikali youth khan para bi etia latest technology khan logote khali mon di nathaki kena আমি khan laga culture laga te bi আমি khan keneka forefather para keneka kheti kori kena ahise, keneka kori kena ahise, etu janibo lage. Nohole to আমি khan ene invent ene pui thakise koile to আমি khan precious mati kuntu Isor para আমি khan ke di kena ase aru kuntu আমি khan forefather para occupy korise, gradually etu khan sob loss hobole ekta chances ase. Etu para etu khan আমি khan APHLC to le to khali আমি khan political party ekta platform nohoi. আমি khan to le to আমি khan culture aru আমি khan identity আমি khan ki ase etu manu ke bujabo karne আমি khan ekta tribal party আমি, sorry, indigenous laga আমি khan laga activities to আমি khan etu main to le khotom howa to etu para ase. Etu para আমি khan etu program kori ase. আমি khan APHLC to le to আমি khan laga tribal to the most important আমি khan laga ki to activities ase tate আমি khan tribal culture khan to preserve koribo lage. Aru secondly, আমি kowa nisina আমি khan etu nisina আমি khan kiman yate আমি khan Karbi Anglong te indigenous tribal khan ase, tate আমি khan peace atmosphere ki ki idea ase etu khan exchange kori kena আমি khan mingle kori kena ekelogote thakibo koi kena etu আমি khan bi etu te ahi kena আমি khan, আমি to Naga manu ase, আমি Lotha tribe para ase, ahi kena yate participate kori ase koi kena etu apni khan logote. News Desk Reports, ANY Karbi News.